Уьй инсанны мюлкюдюр ва турагъан еридир рагьат алмакъ учун, оьзюню уьягьлю яшлары булан. Нечик биз этмеге болабыз оьзюбюзню уьюбюзню бизге онгайлы, багъайлы къайдада, оьзюню Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам уьюне ошатып? Неге тюгюл де одур лап да уллу уьлгю инсанны яшавунда токъташгъан, арив, камил болгъан. Уьйню бек агьамиятлы ишлериндендир инсан оьзюне къыйышгъан ерден айырмакъ. Межитге ювукъдан алма йимик, яхшы хоншусу болма йимик. Хоншугъа къарагъыз уьй этгинчеге, къурдаш айырыгъыз ёлгъа чыкъгъанчагъа, деп айтгъан бизге Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Адам уьйге гирме сюйгенде, биринчи сюннет бисмиллагь салып, онг аякъны алдын этип гирмек. Сюннет дагъы да дуа этмек, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам эсгерген. اللهم إني أسألك خير المولج وخير المخرج. بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى الله ربنا توكلنا. Адам шу дуаны этгенде, шайтан айта дей ёлдашларына: «Бугюн гече къалмакъдан магьрюм къалдыкъ», – деп. Шайтан шу дуаны охугъан заманда инсан булан уьйге гирип болмас дей. Уьйге гиргенде салам бер уьйдегилеге, уьягьлюлеринге. Неге тюгюл де салам бермек бек агьамиятлы инче зат. Уьюнге аманлыкъ, сав-саламатлыкъ гелтирген сени де уьягьлюлерингни арасында. Уьйде гиши болмаса, оьзюнге салам бер. تقول: السلام علينا تحية من عند الله طيبة مباركة. حتى تحصل سنة السلام. Гьатта саламны сюннети болсун учун. Не эте болгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам лап да биринчи уьйге гиргенде? Бийибиз Айша радияллагьу ангьа айта, лап да биринчи Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам уьйге гиргенде сивакны юрюте эди деген. Дагъы да лап бек агьамиятлы ишлерден де уьйге гиргенде изну талап этмек. Бир керен Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам уьйде олтуруп турагъанда, бирев гелип: «Гирме яраймы?» – деген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам къырыйындагъы къуллукъчусуна айтгъан: «Чыгъып, огъар нечик изну талап этмеклигин уьйрет», – деген. Бек къаст къылгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам шу уллу эдепни уьйретмекликге. Сонг къуллукъчусу чыгъып айтгъан: «Сен айт, ассаламу алайкум, гирме яраймы?» – деп. О заманда изну талап этгенде саламламышча Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам: «Муна гьали гир», – деген. Гери ургъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам изну талап этгенде атын айтмай къоймакъдан. Мисал учун, адам эшикни къакъгъанда, «Кимдир эшик къакъды?» дегенде, «Менмен», – деп айтмакъдан. Бир керен Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи васаллам эшигине бирев къакъгъанда, «Кимдир?» – деген. О буса: «Менмен», – деген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам: «Менмен, ай, маънасы, атынг кимди, ким экенинг айт», – деген маъна. Шолай атын айтмакъ бек уллу эдеплердендир. Эдеплердендир оьзлени Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам юрютген, уьюнде бир ишлер булан долана болгъан. Ай, уьюню жыя, тазалай болгъан, оьзюню аякъ гийимлерин ярашдыра болгъан, опурагъын ямав сала болгъан. Ону уьюню ичинде юрютеген ишлери бола болгъан. Шо кюйде гьар адамгъа тийишли оьзюню уьюнде бир ишлер булан доланмагъа. Уьягьлюсюне кёмек этип дегенлей, тарыкъ-герекге гёз къаратып, бузулгъан, сынгъан затны онгарып дегенлей. Шолайлыкъ Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны сюннетиндендир. Дагъы да бек агьамиятлы эдеплердендир уьйге байлавлу уьйню къурмакъ Къуран охумакъ булан, зикру этмек булан. Аллагьны аты эсгерилген уьйде, Аллагьны аты эсгерилмеген уьюнде мисалы сав адамны да, оьлген адамны да мисалы йимикдир деп. Оьзюнг къур уьюнгню сав адамгъа ошатып яда оьлген адамгъа ошатып. Бизге хабарлагъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, Къуран охулагъан уьйлер кёкдегилеге бизге юлдузлар гёрюнеген йимик гёрюне деп. Асгьабаланы кёплери тилей болгъан Пайхаммардан саллаллагьу алайгьи васаллам, оьзлени уьйлерине гелип намаз къылсын, шо ерни намаз къылмакъгъа тутайыкъ деп. Шо кюйде гьар адамгъа тийишли уьйде бир ерни тутмагъа, шонда гьар заман намаз къылып турагъан къайдада уьягьлюлер булан бирче. Бизге эс тапдыргъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бир-бир затлагъа оьзлер малайиклени гирмеге пуршав этеген. Малайиклер гирмек бек уллу ишдир. Пуршав этеген затлар гирсе, шайтанлар гиредир. Бизге эс тапдыргъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, сакъ болугъуз деп, суратлардан да, къурчакълардан да оьзлер гьалиги заманда кёп яйылгъан. Шо кюйде ит де ярамай, сакълавчулукъгъа болуп тюгюл эсе. Дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бизге эс тапдыргъан хатарлы балагь гелтирмеге болагъан затлардан сакъ болугъуз деп. От йимик, эшик, къапкъач ачылмакъ йимик затлагъа. Не йимик затлар булан балагь-зарал къопмагъа бола буса, шолагъа эс табып къарамагъа тюше, айрокъда гече ятгъынчагъа. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: «Ахшам болуп гечеге бакъгъанда яшларыгъызны жыйыгъыз, гертиден де шол заманда шайтанлар яйыладыр. Сонг гечени бир сагьаты гетгенде йиберигиз. Эшиклеригизни бисмиллагь булан беклегиз. Гертиден де, шайтан ону ачып болмайдыр. Ва сувланы уьстюне бегитигиз Аллагьны эсгермек булан. Савутларыгъызны кетенлегиз Аллагьны эсгермек булан, гьеч зат ювукъ болмасын деп. Ярыкъларыгъызны сёндюрюгюз деп де айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Уьйден чыкъмакълыгъында ону да бар эдеплери. Сол аягъы булан чыгъып, шу дуаны охумакъ. ويقول: بسم الله، آمنت بالله، توكلت على الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أخبرنا رسول الله أن Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бизге хабарлап айтгъан: ким шу дуаны уьйден чыгъагъанда охуса, огъар шайтан ёлукъгъанда къалланып йыгъыладыр деп. Сонг ону башгъа шайтан гёрюп, йыгъылгъанын айтадыр дей. Не болгъан сагъа, палан адамгъа неге бармайсан деп. Сонг о да: сен де башгъа не этер эдинг сакълыкъ булан тюз ёлгъа тюшген адамгъа деп. Къачан биз шу бары да Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи ва саллам сюннетин юрютсек, уьйге байлавлу болгъан, шо заманда болажакъ бизин уьюбюз байлавлу Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам уьюне. Дагъы нечик уллу сыйлылыкъ болур биз байлавлу болгъанда Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи ва саллам уьйге бакъгъан якъда да. Шол уьюбюз байлавлу болур шу Аллагьу Таала айтгъан сёзге. Айт, гьей Мугьаммад Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, адамлагъа: эгер де сиз Аллагь сюе бусагъыз, мени артыма тюшюгюз, шо заманда Аллагь сюер сизин. يحببكم الله.